La forêt. The forest. The forest. Je me promène dans la forêt. I walk in the forest. I walk in the forest. Un arbre. A tree. A tree. J'observe un arbre. I observe a tree. I observe a tree. Le bois. Wood. Wood. Je ramasse du bois. I collect wood. I collect wood. Un tronc. A trunk. A trunk. J'escalade un tronc. I climb a log. I climb a log. La sève. The sap. The sap. Je touche la sève. I touch the sap. I touch the sap. Une branche. A branch. A branch. Je cueille une branche. I pick a branch. I pick a branch. Le feuillage. Foliage. Foliage. Je touche le feuillage. I touch the foliage. I touch the foliage. Une feuille. Leaf. Leaf. Je ramasse une feuille. I pick up a leaf. I pick up a leaf. Le sous-bois. The undergrowth. The undergrowth. Je traverse le sous-bois. I cross the undergrowth. I cross the undergrowth. Un buisson. A bush. A bush. Je contourne un buisson. I go around a bush. I go around a bush. La mousse. The foam. The foam. Je touche la mousse. I touch the foam. I touch the foam. Une fougère. A fern. A fern. Je découvre une fougère. I discover a fern. I discover a fern. Le sol. Floor. Floor. Je marche sur le sol. I walk on the ground. I walk on the ground. Un sentier. A path. A path. Je suis un sentier. I am a path. I am a path. La clairière. The meadow. The meadow. J'arrive dans une clairière. I arrive in a clearing.
I arrive in a clearing. Un étang. A pond. A pond. Je découvre un étang. I discover a pond. I discover a pond. Le ruisseau. The stream. The stream. J'entends le ruisseau. I hear the stream. I hear the stream. Une rivière. A river. A river. Je longe une rivière. I'm walking along a river. I'm walking along a river. La cascade. The waterfall. The waterfall. J'admire la cascade. I admire the waterfall. I admire the waterfall. Un rocher. A rock. A rock. Je grimpe sur un rocher. I climb on a rock. I climb on a rock. Le lierre. Ivy. Ivy. Je vois du lierre. I see ivy. I see ivy. Une liane. A liana. A liana. Je remarque une liane. I notice a vine. I notice a vine. Le chêne. The oak. The oak. Je touche le chêne. I touch the oak. I touch the oak. Un hêtre. A beech. A beech. J'observe un hêtre. I observe a beech tree. I observe a beech tree. Le pin. The pine. The pine. Je sens le pin. I smell pine. I smell pine.